malolimli So m-bi deera nyin kɔɣila malolimli So m-bi deera n-duma yi to dabili pini So n-kan deera. Ka wula ka a lee niŋ m-pahi ni yili maa ni? Guuma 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 ka n nuu kpe nti yili ka n gba n ku zaŋla yilimbila ti kpe yili maa ni ka chɛ so ku kpɛri yili maa ni. Hey nyama Dana, ti ni dii kpe yili maa ni ka di ti pa yili maa m-bala, mina ti ni zab o. Yili maa m-bala. Domin binshɛɣu din chaŋ n yɛli maa, a nya ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ maa, vorigu n-kani, vorigu n-kani o ni niŋ bia maa amiliya ni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ maa. So ku tooi niŋ o amiliya yee. Ti ni dii kpe ka di ti pa ŋuna maa, mina ti ni yɛn zabila dundɔŋ maa ni. To Naawuni chɛ ka di nyɛla ŋuna, dama n ni nya o ŋuna. Ti chaŋ. Ticha, n di yɛn suhimi ka a zani kpe ka n lihi kpe kamani minti dibaanu laasabu ka a naan kpɛna. A! Bɔzuɣu? Din taali n je ni m mini a dee ti doli kpe ka ti ŋmani ma ni nya. Oi! Ka pa nyini yɛli ma? M baŋya, m mini a ni bɔri ni a baŋ li maa, m bɔri ni a gbaai li mi kap ka di pala nyin maŋmaŋ nimbihi ayi ka di lahi pa man yɛla. N yɛn suhimi. Ŋun di n kpe ka kana. So di kuli yi muɣi a bee minti dibanu. To pa taali ŋɔ mi kpɛma. Gafara. Kaya bɛ wala. Gafara. Wee ni yana ta kuwa. Mama sai ne ti lihi ka sama abin na bɔɣali la yuma. Naam naam. Sabi jin na. Ah, to yɛm o biɛɣu ni n bi yuli di zuɣu. Sabi jin na ka n yɛri. Oh. Oh, da da ŋuna di baaya, da da ŋuna galiki yi yuli di zuɣu ka n yɛli. Daga sari. Eh, a a furuti. Na. Ŋuna kpɛma a mi lee bɛ di. Masa. Ŋuna kpɛma kpɛma. Masa. Masa salisi. Nyiri kɔɣila malolimli So m-bi deera nyiri kɔɣila malolimli So m-bi deera n-duma yi to dabili pini So n-kan deera n-duma yi to dabili pini So n-kan deera nyiri kɔɣila malolimli So m-bi deera nyiri kɔɣila malolimli So m-bi deera n-duma yi to dabili pini So n-kan deera n-duma yi to dabili pini. Bɛ yɛli ma mi ni m paɣa be yili ŋɔ ka n dolina ni nti nya nya yɛlimaŋli n-nyɛ li bee ʒiri. Dini n-ku tahi ma maa na. Ni a paɣa ka di lee nyɛla a tim o mi ka o kana ti yuui bee bee wula? Dama n na bi gbaai li. A yɛtɔɣa maa ŋmanila a yi tim nir ka o na chaŋ ti yuugi ka a biɛhir o naba la. M bi tim o. Bɛ yɛli ma mi ni o niŋla amiliya kuna yili ka n doli na ni nti nya nya yɛlimaŋli n-shiri nya li. A paɣa ŋun sani bala? Jamila. Nyiri kɔɣila malolimli so m-bi deera Nyiri kɔɣila malolimli so m-bi deera Of course. A bɔri banku mini naanzuu. A nyɛla sani. Eh, ai, ni o dee ni o paɣa m-barigi ka ŋun dee ka o bɔri o shee. Ni o paɣa ŋuni? Ah, to. Oh, sorry. Naawuni ni yihi o polo yaa. Ni Naawuni yahi paɣa maa polo yaa. Eh, a daa yɛli ni paɣa suɣuri ŋun lee daa yɛla ni a paɣa bela yili ŋɔ. Dana n-yɛli ma. Dana ŋuni n-yɛli ma ni m paɣa be yili ŋɔ. Masa Salisu, paɣa maa m-yɛli. Eh, Dana, ka nyini n-yɛli ma ni Jamila ni amiliya be yili ŋɔ. Ah, mani o! Kamani ni yi mani mani mo. Ah! Kamani. Nyini. Hey, masa sasi. Nzo ano kim kim ba. He! Masa masa sasi. Nyini. M mi yili ŋɔ. Ka ma ka kaminya. Ka ŋuni zaŋ mana yili ŋɔ. Ma ŋuni. Kana laazu ka chaŋ kana ti kpalim ʒe sani maa naa kpɛna mini ti a nu nyaaŋa ka naai kpɛna. An yi tɔɣa shɛŋa zuɣu o ŋmɛri notɛli ka zuɣu ka maa mi shi din ŋma toli mala yi tɔɣa. An ya. Mi ami nyama. An kusa ami hin kunyama. Ma ne yi nyo. Nye bala. Ma ne yi nya. Dana. Chɛm yi ma. Masa na yi. Chɛm ti niŋ a ti. Masa de. Last kalmashi. To. To. Ka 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 an daɣu ka an daɣu ku nyɛ takahi dirifa zuɣu bi mi a zuɣu ni a naba maa a ku laɣasi a yuuni puli ni yɔri din tooi da bia ŋɔ ti kparili ka a tɛha ni o nyɛ takahi dirifu ka nyini maa yɔɣɔ clear off chicha chicha tuma tuma n daɣu bala people teacher zaŋ maa neen gurima yima. Okay. A yɛliya ni n yi ma. N wumya ni yi. To amaa m bɔri ni m baŋ sa ka a baŋ ni suliga o yi kpuɣi baa kɔbili o labisili na ka bi yura. Yɛlimaŋli, to ka pɔi ka suligi mi ti yɛn kpuɣi baa kɔbili baa niŋ fa waɣili. Pɔi ka o ti yɛn labisili na, kum bi pun goa a bi ni saha ka a tom kpi o labisina di o labisina yoli. Man dee gba ko kpɛm ti dee niŋ o tii maa ti man dee man yirim ma ai oh no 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 n bɛ yu ai Charles ʒe kpɛm kpɛm ai aba chia ba kɔbili wallahi kaya. You know, say money no be problem. Man is on the block. Alright, I'm back again. You know what time it is. Straight up. Alright, what's up? Listen. About him and that game, I'm missing my Michelle, she been on the floor, so win, you know. I come up and not to chill me, young him. Alright. You know, say money no be problem. Man is on the block. Alright, I'm back again. You know what time it is. Straight up. Alright, what's up? Dancing hall bo. Mbwana dancing hall bo. Dan ni Mule to taya. Mule to ma taya ma. Teacher ni mule to taya. Mule to taya. Mule to taya ma. Ani na ni. Nani tiyo tiyo. Ibi mi mule to ma taya ma. Ibi ba mule to taya ma. Eh, balsanna. Balsanna. Kpɛma. Yimiya, yimiya, yimiya. Yim. Yimiya yimi. Kpɛma. Kamina. Kpɛma. Kamina, kamina, kamina. Kai, kamina, kamina. Kamina. Tulugma. Tulugma zipiligu. Bole mo. Bole mo ye. Bole mo. Ka wuli to ka di chɛ. Bole. Kamina, kamina. Kamina. Cream cracker. Okay. Dada. Ina ya. Eh, tuna. Na ban lan gaba. Ŋa kpɛm ti zaŋ o baaji maa nyaɣi ti shɛm. Okay. Yaba shɛba ka o zaŋ a baaji yina yaa. Zuŋ a chaŋ shikuru yaa. A yaa nyo n-yo shikuru. A chaŋ ka a niŋ A bee o B C D. Ti suma. A two. Shabati. Kuma. Yaba zaŋ a nuu niŋ li. Yawa. Chama. Ti chaŋ shikuru bo. Boarding. Yellow boarding. Boarding. Yellow boarding. Yeah. Boarding. Yemino ni kpɛ nyaaŋa. Kpɛma. Landlord, kpɛ nyaaŋa. Landlord. Teacher pa me sulo, teacher nang me sulo. Dumayi zalzalku, mashalin kanin sulu. So kam tishara, wala shali an jebula so. Kapya bani, nabukoti na bawalgo. Kolina kako, nakadani koyo. Kamfoti. Yadam na babambayan. Teacher, teacher. Amana, na jagan kaya. Teacher, teacher. Kenyi ma di yara kan ne. Yeri ne ko kika. Teacher. Don wa de kuma na di ma shema kan. Ta su nu ya. Ne ne. Ne na ne wa biya biya ka uba uba ma ba. Teacher, kau ka ta ba. Na de, na nan ka pa shele ya. Amma she para. Ko ka yin no. Teacher, yen yen ye ti injir ka o le ko ma pa. Ami mami. Teacher, Ami mami. Ka bɔri sa. A ʒima a ʒi n saɣam. Zama din ku noli chɛm ka chɛma. Teacher, be ka yin ba. Nada. Tuwa Ma de tani de. Azim azim azim. Eh, sakoro ya. Na Eh, ne ne kpang ne kpang nem de. Eh, ben biya yi. na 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 ka sakoro ma ta. Eh, mba puha. Mba puha yɛla yɛltɔɣa maa ni Ami ma. Azim ka. Ami ma. Dubu tuna yella. Ka tun la baa ŋɔ. To saɣam n kam na maa, ni ya ti saɣam maa, Eh. yi maa kɔri ka chɛli, a loli biɛni toli. Na je kar de, de tumsi. Eh. Na je kar tumsa ka nin ma gwa tumsa. Eh eh. To din de din mu ka di. N bi bɔra a yɛltɔɣa yɛ lala ka yɛra maa, yɛn bi bɔra a yɛltɔɣa. Ka a yuli kam boli ka kana kpɛ. Azim yella. Eh, saɣa di saɣa ya n bila yɛn di. N yi pa ti nya n yiŋa, n yi pa ti nya n yiŋa, ni ŋmɛ a marafa. Azim nam changa nam sa. Man yɛlɛ maa, a yi pa ti niŋ dingaliŋ kam zaŋ na pɔŋ lona yiŋa, n yi bi ŋmɛ a marafa nyin bɔhim, a daa bi yɛli ma ni a bi ŋmɛ. Ashe ŋuni ashe ŋuni n timda ka a kanna ti wum ni n yiri ka a shee n mali chɛni ti yɛra ka n bi mi. Naazu ka yɛra n ti pa ti la nya ka a zaŋ a napɔŋ lona yiŋa ni bi ŋmɛ a marafa wa nyin bɔhim. Azim de nam sa. Nangban mɔɣu nangban tufu. Eh, sha. Anya no. Anyi. Anya no. Anyi anu. Yene. Anyi ro. Yen yɛla mi. Chɛ ka zuŋɔ na targa. Ba kan bin yella. Chɛ ka zuŋɔ na targa. A pa ti zaŋ napɔŋ vuna yaŋa ni gɔhi binshɛɣu din chɛ ka nuu dina bɛ o yaŋa. Ai bi mi maa. Teacher, du tuna yella. A bi mi n saɣam. Ai ka kuba a bi kanna baani. O ka fali. Wa. Ko biya mo bini. Ke nyi mo biya la kan de man yen di. Ha wa. Eh, GPHU. Pupu ŋunya chen che kila Ah, tu. GPHU kaya n ma chun babu. Janya bayim chen nyim ka che kiya. Aje chin. Kawe ka ni chama. Eh, o yin yin fe yan ga ye be nyim. Aje chin. Ija ja a kiyo cho chich. Kiyo cho chich. Is that the main one? Ah, je nyu mpo yi. Yo chami abo mi janya anya. Ju je ju ayo ya ju ga nya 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 ya. A je ni e e ya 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 ai. E nye. A je daba yi bi wumda. Majibiya. Majibiya. Hey, abu pa na nya. Ibe chi ya chama majibiya. Iyan wagi yan wo. Majibiya. Wagi ya. Majibiya. Kiza wargo. Ajeji. Bubu onye ya. Chen che ke ya chi wu ya bo. Eh. Bubu ija ti ku mi eju ka chichi. Hey. Cut your head to your country heart. Hey. Eh, yacha. Mun puwa na conductor sa. Macha jungo ma nya prefect. Wani piga na nye prefect so. GP atu you can ya ni. Mana nyo. GP atu. Mana nyo. Nyini yolo no conductor ma assembly. Eh? Ka bo sa ka ti bi niŋ n be assembly ka niŋdi mass fila. O nyɛ mass fila. To yi to yi kpe class maa yi ni dari yi tiba. Di wumya bee o? Hey! Yino yilimi yila ka yi maachi kpe class. Tungan ŋɔ nyɛla diba tungan tiya ni dani ka kani ka ti mi kɔnkɔn ti ma dana ti di te ti ma gba ma ni tɔn ti ka ti ma ti ba tingban yawo ni ti yi ko ka ti tun tun ka te sɛya ka ti sa ni ka na ni ti tun ka ba n sa na ni ka na ni ti tun tun ka te. Yi bi a ti tu wa. Ko kan ta kɔn ma ye ko ju ni je kɔ tungan ŋɔ nyɛla Ya, do. Mpaya o. Ya. Ana o pai. Ah, ma wa taxi man kai. Ya, en la ba. En la ba. Ya. Okay. Ya. I'm coming. Yeah. Okay, Domina. Wow. Abdali. Alaji. Alaji. Wula ka niŋ shɛm maa? Nyama. Ai, man call a line maa di bi chana ka n call ma gba line maa di bi chana. Ka a booni niri ka di bi chana a bi labiri boona. A di bi che ka di zaŋ loori na n-ti kpuɣira. N wa a di wahala pam. Taxi ka n kpuɣi. A nya o. Ye ka a nyɛ liɣiri. Ni ku di ka guun laɣi shɛŋa maa ka n zaŋ kpuɣi taxi maa. A nya o. Daa zuɣu a bɔri wahala tiri a ma. Boli ma, boli ma to ka a di bi booni a ma dinni. Ah, naawuni ti ku bɔrila naawuni. O zuo bi sa. Shikuru maa zuurila bihi. Oh, mbo. Wula. Asta. Eh, zuŋa yuya pam wula bɔ n-gbaaga. Eh? A taba maa zaa nyɛ ti pun start classes. Sanyamo, ti malila ti gariti shɛli ʒiinda. Ni yɛn kana maa ka na yi chaŋ ʒini ni biɛla ka naan kana class bee dama time na bi paai. Ka n kuli ʒiya ka n zuɣuso ti m mini o zabili kpe ti sunsuuni o kpuɣila moto maa waɣinili ka n suhu yiɣisi ka na yɛl o ka o yɛli ni n tɛhila m ba yiŋ ka m be maa zuɣu ni ka m ba yiŋ ka m be maa ni yi kuli man bɔhimi m ma ni o wuhi ma m ba. To lala zabili maa ni kaman kpana hali ti kanna maa. To hali maa ni nyɛ shɛm maa gba n kuli yɛn chaŋ kana ti lee yɛla ka labi kuli yiŋa ka che zuŋɔ yi ʒini binshɛɣu n ku tooi gbaai ka saha ka o yɛtɔɣa maa zabi ma ka yɛn kana ti yɛla ɛɛ nyama so n suɣulo a wumya bɛ o a n suɣulo yɛlimaŋli niri tuwa ŋɔ turi daɣari turi ka o tuwa maa zuɣu a yi chaŋ hali a yi di nyɛla a kulimi ni a ti bɔhi a niriba maa nyin sɔŋ maa suhi tiŋ ka bɔhi a wumya bɛ o bi yisa a suhi bɔhili ni suhu mahali amaa yɛltɔɣa ŋɔ nim maa pam biɛni man bi dii bi zaŋ li tumdi tuma domin so ku biɛni o ku yɛn yɛla la yɛltɔɣa ŋɔ din kuli yɛn zaba zuɣu man sani o diri nyɛ mani n naan ku garigi man naan yiri yɛla ni a nyɛla a bia to amaa din kuli niŋ ka so ye ni a bɔhili ni a bɔhili maa soli biɛni a bɛ bɛ o zuɣu chɛma amaa sɔŋ maa suhu tiŋa di chaŋ a suhu yiɣisi. Ala. Friend, friend. Abba na chaŋ ka bi chɛbisi. Friend, ku ʒiya ka n kpaɣi kuɣu na. A bi mali. La. So alasan ŋmaligi maa ŋmarigu shɛli suhu bi pala. Ai friend, an bɔhi lala. Faasi bili bi dɔɣi. Ti ka sa To ka din ka n sa lee bɔri ni n dee n talim ma o sani man ti lihi na n bila n nyaa. Friend, saɣaya. Na chɛli fula ka ʒe maa. Zaa na nyaa shitɔɣu ŋɔ. Oi, friend. Friend, a ʒi niŋ o maŋ gu. Friend, mani ka n bi bɔhi a zogaŋ yɛla. Ai. Friend ba, di daa paai zogaŋ zuɣu, ma ŋɔ ti niŋ din niŋa. Ka chɛ ti ni daa ku yɛn shito vaɣu maa di saɣaya. Ka a zogaŋ ku yɛli a hali ka a ti wum. Ai, n zo ŋuna to. Din nyɛ din N lan jiri n teeri o yɛltɔɣa. Ŋɔ ka alaafee. O ka alaafee. N daa miliya maa gama wuma naa zo ka alizin nim kpe o. Oi, alizin nima. Ni dalan din ka n daa kooliri ni n yɛla ka a lahi bi chaŋ ka n sa yi ai. Naawuni zuɣu o daa ku kamina ti yaŋa kaman mini o ʒiya. N ku ʒini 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 ka o yiɣisi kuli. Man ku ʒimi ka o tizɔli maa ti guuna ni n kana o ma booni ma, man ni chaŋ ka ti ku bini booni. Oi, friend alizin nima. To man lan jɛni n nyɛri o, o yaa mali ma la nambɔɣu hali nti yɛn ni bɔŋɔ. Ni a chaŋ yili maa nti nya bɛ ni vuri o vuri shɛli. Wayo. Friend ka wula ka ti di waan gbaala dabisili ka ti chaŋ puhi o. Ai, naa m-be suŋ ni o ni sa yɛn chaŋ a nimaani. Dama daba ata ka m mini alahiʒi chani na ni. O ku kpalim be afa maa yiŋ. Friend, yaa alahiʒi doori maa n-bala kpe ka ti be ni din eh di puuni maa mahi pam. Ya maa si ŋuna sokam bɔri ni. Paɣa so Naawuni yiko m-bala maa. Ka ku mali shɛli naa ni to alaafee. Friend tam n yɛn chaŋ nyin boli m ma. Maani. Wa biɛli. Eh. Kpɛmna. Kpɛmna. Ka yaa yaa chaŋ maa? Kpɛla n zo so ŋun be nyaanga ŋɔ Mustapha, m ma ŋun daa be school. Oh, nyɛ mi bi chaŋ ka chɛbisira o. A yi di a bindirigu maa. N na bi di. Madam maai. Ai. Ka shikuru ka a lan be maa, di niŋdi a fukumsi. N viɛla. A gba mi na yaa bi kuna. O na bi kuna? Ni o chaŋla laalisiri ka ya o di saha biɛhi. Ka a bahiri la. A doli yɛli maa. Sɔhi maa yaa ka n sa chaŋ n zɔnim maa sani ni ti yɛn ʒiini ti ʒi shee maa garitosi maa ka n zɔnim maa yino Mudasiri kpuɣi moto maa n ku waanila n tooni ka n yɛli o yɛn saɣala taaya maa ka n suhu yiɣisi ka n ku yɛl o suhu ni je shɛli ka o naan yɛli ma ni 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 bɛ so yɛn ka mali o fuhiri maa ni n tɛhila n ba dɔɣiro n bala yɔɔ ni n bɔhim ka bi yɛli ma ka n yɛli ni kura yɛli ni n bɔhimi nya nya Ni a tɛhi ni a ba dɔɣiro yiŋ ni n tɛhila n ba dɔɣiro yiŋ n bala yɔɔ ka yɛli ni kuna yɛn bɔhimi nya nya n ba dɔɣiro n ba dɔɣiro n bala bee yiŋ ka n be maa bee n ba na bela shɛli polo. Ooi a piɛli o ŋmaala ʒiri a wumya boo a ba yiŋ ku bɔŋɔ ŋuni n-ku niŋ ma ni amiliya ka n dɔɣi ka yaɣi a ba be Eh? A nya a ni sa o ni sa kpuɣi moto maa niŋ li shɛm ka a yɛl o maa to dini n-sa yiɣisi o suhu ka o bɔri ni o gba zaa yiɣisi a suhu. Ma o mi ti ni mali maa ka a ba nyɛ laɣirilan maa di zabiri o mi ma o gba di bi zaɣisi ka o mali li. A ni sa yɛl o Shɛli sa suhu nyɛ o ni waani moto maa n-ku waani taaya maa. Nyam jɛrilim. Ka n yɛl o tɛhi o ba ni tooi da moto taaya. To a nya bɛ to dini sa zibo ka o gba bɔri ni o yɛla ka di zaba maa mi turi maa Di pa bee daani ka bɛ dari tura. A wumya boo? A ba yi n-ku bɔŋɔ, a ba n-ku bala. Nyini n-ku nyɛ alahiʒi bikpɛm sani, o bia lan ka shɛli polo. A mi saha shɛli kam ni ku ʒiya fabili yaa a yaɣi ti zɔbili nyabu. Ihi, a ba, yim di yɛla ni a wumya boo? Kpɛma kpɛm kichin ti kpahi a bindirigu maa. N yaa chimla plantain di mini beans maa yurili pam. Ti kpɛm ti di ka kana yaa, ka kana ka ti chaŋ daani ka kana. Ka ma ka o naan yɛli ni ni n bi nya ka di nyɛla n kɔŋko ka yi dɔɣi ni ma mi m ba tooni bi tumda. Ka a ba tooni bi tumda yaɣa ayi ni, kom ka n nyu n-dɔɣi a. Naawuni n-na bi lan ti ti a mi saha shɛli ka a ni ku fabila yaa yaɣi ti zɔbi nyaŋ a yaɣi ti zɔbi maa di tu ni a gba mali ti zo paɣa. Ihi bee hal o di ku nyɛ doo gba. N zuɣu yim o yɛla Naawuni ya ŋɔ o ʒe kpiɔŋ kpiɔŋ ti di. Plantain ka yaa chim di mini beans man mi ka a yuri a na ka a kana ka ti chaŋ a ʒira kpɛ store yaa ka n ti daa binyahari maa. N tim a Paɣasoro a ku deei a ku zaŋ ma mali n yiŋ ŋɔ ni ha n kamina ka n ninni ti sabi ma ka n di yɛn suhi a ka a zaŋ ma mali n yiŋ maa ni ha yaa paɣasoro ka n kana ka ti deei n kana ti ba ka ti N yaba n kana ti ba wula maa maŋa n ti a ka alaafee bo. Paɣasoro n kamina ka n ninni ti sabi ma ka n pun vooi ma. So ka di zuɣu ka ku a saha gooma ŋɔ a tɛhila n bɔŋɔ ni zuɣu ka n bari moto maa yaa petro nya amaa n yaba ŋɔ maa yaa. Petro nyɛla alaka ah nyɛmɛ tɔɣa yɔ chɛma man niŋ saa yɛ chɛm ka chɛma nyɛm ninkuri fili chɛm Bia paɣa sɔŋɔ tuma bɛ o la ti gbihira bɛ o n di yɛn suhimi ka zo Naawuni zaŋ ŋɔ mali n yiŋ ŋɔ ni n kanami ti di maanindi n bulooku nim ŋɔ ka bihi maa yiɣisi kpɛ yoɣu ka n ninni yɛn sabi tima yɛlli ka n yɛn yɛ dee a di sɔŋ ma n di zaŋ ma paai n yiŋ maa ni tima. Ka ma mali Naawuni zuɣu. To. Za ku bi niŋ kuna? A dundɔŋ maa ni so kani. N ʒini maa. Tuma bɛ la zɔri. Naa. N yaba. Naa eh gom bɛni n yaba. Ma yɛla yɛla maa so bɛ. Eh di so n yaba. Paɣa soro ŋun le yili din ka yina. N yaba de n yila de eh n ba alahi Salisu yiŋ na. Salisu. A ba kuli bala? N ba dɔɣiri n bala. Ba dɔɣiri n bala. Ho n zo daa bala. N zo n daa bala n zo paa daa bala. O mini de ti daa booni so ni ticha. Ticha maa n zo paa lahi bala gba n daa nyɛ o. Am kam amaa man de n ba yɛltɔɣa bibihi ŋɔ n daa kuli kpe bɛ sunsuuni ka n vuui m maŋ ka chɛ ba. Ka daa de ama ama nyɛ de o daamiliya maa. Ma Jamila. N daa booni Jamaama. Ma n bala. Jamila ama bala bɛ o. Ma n bala. Ŋun nyɛ ama maa bi kpɛm sani. Konko ka bi ku dɔɣi. Ko ka bi dɔɣi bɛ o. O bi lahi dɔɣi so pahi a zuɣu. O bi lahi dɔɣi. Ni ni yɛla Naawuni zuɣu a niŋ ma aliheri pam ka nyaŋ ninvuɣ suŋ pam. Ninvuɣ suma mi yirila dabisi suma, alizan suma, ni'ima suma dahili. Din mi chɛ ka yɛn yɛla maa bi yila shɛli yaa m bia. A nya dee Alhaji Salisu, man min o daa bala, ka o yiŋ kuli be a ni sirigi dee baala lɔŋ ni palli maa ni ka a ti gari shɛli sambani ni. O yiŋ bala. O yiŋ bala. Ka a ba dɔɣiri bala yaa. N bɔri ni a wum mi zuŋɔ ka a ba dɔɣiri bala. Mi niŋ ni doya n do ʒiya ŋɔ din tooi niŋ ka n yiɣi di mini tooi niŋ ka n dee n kani. Mi bi yɛli n kpiimba bi sabi bin karima lahi na. Ni bi yɛla di yɛlimaŋli maa kpiimba maa bin tim di karima lahi na. N yihi ma bi ni. Di zuɣu di ŋun lala daadam ŋɔ maa Masa Salisu bee Alhaji Salisu o bia nya. O daa zaŋla o daa zaŋla atamaha na ti kulo. Di zuɣu ticha ti daa booni so ticha n zo daa bala. Kpuɣa kpuɣa n daa bɛ o zuɣu kaman ŋmaba labi n ŋmaai ba bahi. Di mi daa nyɛla so n daa nyɛ yɛlimaŋli maa ka yɛn yɛli di ŋmanila n bela binsini n gɔŋ n deei n garindi ba ni yɛltɔɣa ka n daa pahi suɣulo. Di zuɣu chama a yi kuli cham ti paai ma maa chɛ ka o baŋ ni kamani o yɛli ma yɛlimaŋli ka naan kani ka a ti lɛbi bilichina amaa o zaɣisi ka gaba a sa yiɣisina binshɛɣu kam yɛn gabimi a mi nyaŋ ninvuɣ suŋ pam a mi chaŋ ka o ti yɛla ni ŋun yɛla a chaŋ ka o ti chaŋ ka o ti yɛla ni ŋun lee yɛla n yɛli ni dee a ba dana yaa yaa di yɛlimaŋli yaa ka a lee dee a baŋ a wɔɣilim tariga Yaba. Zuɣu a ni tooi paai. Yaba. A karante n-doya ŋɔ. N karante m mali din ka bihi maa mali ŋmari nyaɣilinsi daga nyaɣilinsi maa ka ti dii paɣaba maa ti duɣira. A dahila karante m-bala bee? Maŋmaŋ karante n-nyɛ li. Yaba yɛn suhili mi. Daa ma chaŋ. Yɛn ni zaŋ labisina. A ni labisina bee? To. Zuɣu a chaŋ nyin leei di zuɣu na. Niriba mi nya fili maa ni beni luɣ shɛli. A ku tɛhiri din viɛla mini tɛhiri din be So mi m-bi di wahala ti paai ma pɔi ka nyabu ti nya. Di zuɣu maa m bi saɣi ni kaman nir dii di n daamaana ka di chaŋ yoli lala. Ma! Ma! Bɔɣa niŋ shɛm, boli bala. Yaɣa gbubi karante chana. Ya yaɣa mi gbubi karante chana. Yaɣa mi gbubi karante chana. Man bɔri ni zuŋɔ dabisili ŋɔ a wuhi ma n ba ni nyɛ so. Zaŋ a va nyuri yɛltɔɣa chaŋ ka ti mi. Naanzu ka va nyuri yɛltɔɣa n-nyɛli. Ka va nyuri yɛltɔɣa n-nyɛli. M bɔri ni a wuhi ma n ba ni nyɛ so. Alhaji wumbu bia. Ka bia yɛltɔɣa n-nyɛli. Naanzu ka bia yɛltɔɣa n-nyɛli. Wuhi ma n ba ni nyɛ so. A ba n-ʒiya la. Ka m ba m-bala. Ka m ba m-bala. Ŋuna nyɛ a ba. A ŋmari ʒiri. Oi. Nyɛ bia ni yɛn labisi ma nyaaŋa. Ka a ba m-bala ka a ba nyɛ ŋuni. M ma teemi ni n daa pun bɔhi Yesu yɛli ma ni ka m ba yiŋ ka m bia ŋɔ. Ka n yɛli a wula? Ka a yɛli ma ni m ba yiŋ. Tɔ a ba m-bala. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ka n lan yi Ŋun yɛli ma maa ka bia nyɛ o, ninkurugu n-zaŋ ma ʒiri yɛli ma maa. Lala ninkurugu ŋun bi ŋmari ʒiri. Ninkurugu bi ŋmari ʒiri. M maa nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ m pomi ka bi labisi eh Naa zuɣu a bi wum a ba ni nyɛ so yi bi chaŋ kuwa Naawuni bɔhim ma. Eh Azia, pahim suɣuro eh paɣa n-shiri mi bia ba. O ni yɛli li paai shɛm ŋɔ maa. Wuhimi o ba ni nyɛ so. Hal lala la mi m-pun niŋ gba ka m bi mi li yili ŋɔ. O na mi m-pun bɔhi a li ka yi so kul bi chɛ ka m baŋ. Alhaji, ʒiri n-nyɛ li, a bia n-nyɛ o. Ʒiri n-nyɛ li! Ʒiri! Ʒiri! Yɛlim o a! Alhaji, a bia n-nyɛ o. N bia nyɛ o bee ka m bia? Ka m bia nyɛ o? Ka ŋun bia? A malila pulichira ayi. Suhupiɛlli maa yaɣi. A suhupiɛlli maa yaɣi. Mari ŋuna zuɣu suŋ m-bala. Chicha, n ku tooi nyɛ zuɣu suŋ ka ti yihi li. Man ni kana ti yɛli ma, m bɔri ni ti yihi li, man ku tooi gbubi lala puli maa. Ka a ti yɛli ni zuɣu suŋ, di nyɛ zuɣu suŋ taari ka zuɣu suŋ ti ma. Wei, Jamila, yɛtɔɣ bɔɣa ti tɔɣisi shɛm maa. Pulichira ayi ka a yɛn ni ti yihim li. Amaŋmaŋ mi n yɛn gbubi puli ŋun zoni ŋɔ naa zuɣu bɛn tuma chicha Naawuni zuɣu. M ma ni ku dɔɣi ma, o chani la o tab yɛla ni n-deeri kaaranima, ka guli ni n daa mali dari ni o ti deei kaara ka di ti yɛn nyɛla ɛɛn zaŋ ti fu yɛtɔɣa ka a ni ti ma ku dɔɣi. Ah, kaman suuna gba niŋdi kaara. Suuna bi niŋdi kaara. Ŋɔya, ka, ka, ka ti yihila a mi ni ti niŋ amiliya naai, a mi ti ni lan nya bia bee ti ku nya a mi? Ti nya Naawuni kum. Ah, babu. Naanzu ka n yɛra maa Jamila di dam puli maa. Di dam puli maa. Nyama, a nya bɛ shɛli din sa neeri ŋɔ. N sa yɛn zaŋla n jɛrajɛra maa ka ti chaŋ excursion. Dinzuɣu puli ŋɔ ŋun yɛtɔɣa ŋɔ na ku chɛ li ka ti chaŋ ka kuna n-naan baŋ ti ni yɛn kpe di ni shɛm. Chicha m pa nyɛla diɛmdi o suhupiɛlli bo Naawuni suhupiɛlli shɛli din ku beni nyam yaa chɛ ka ti yihi li. Jamila, Subhanallah. Puli ŋɔ mi dam ti n zabi. Ŋɔ ti ni zabi ti ni zabi dama n ku tooi gbubi li Naawuni zuɣu. N yɛn gbubi puli ʒiya ka kum na. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wahala. Sama Wai Naawuni. Wai. N sabili ŋɔ. Wai n wahala ŋɔ. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wahala na ya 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 fara cikin gota. Sama Naawuni zuɣu yi mini mini ya kula gɛli ŋɔ. Shi ya ka kan ni kai ni ba na ki ki kpai pa. Naawuni. Kamar sa ŋuna wai na kula zan bai. Wa alaikum salam. Yi maraba. Wai yi maraba Alhaji. Oho. Kam yana zuwa ke ka ti jiya miya ko. Ka ti jiya. Wai. Wai. Alhaji jinna. Alhaji, ni wula alaafee. Ayi ka tiri kala zuɣusaa. Niriba ka niriba ka n zaŋ kulisi na. Yi ti lahi nyɛ zaɣ yino kam hali ka o gariti yiŋ sambani ni ka yi bi nyo marafa yi bɔhimiya ma. Wula boli ti a lala na. Bɔhimiya yi bia. Bɔhimiya o. Ni wula Jamila. Ni wula. Jamila boli niŋ. Ti gbuni n-vi. Bɔɣu ti niŋ ka ti Ami ŋuni. Eh to. Eh? Ami ŋun gbuni vi yɛli ma a ka noli. Daa mali jɛli puu ka ka ma chicha puli n daa maa ka a niŋ din Kama yɛli wula o ni yɛli shɛm maa don dira yɛlimaŋli nyɛli. Eh? Eh, n yaba bɔhisi lan kani. Eh, n ma puka saafe ba. Alaji, moto maa di saafe ba. So mari bi paagi ŋɔ, di paai lala. Kai, o ni yɛli shɛm maa, a ni puhi maa o tooi yɛli. To lala m paai ma, lala m paai ma ka n kɔŋ dibu kɔŋ yubu. N wahalli ŋɔ, biɛri shɛli din paai ma, n ku tooi tam, n ku di ku tooi yi n niŋgbuŋ ni. Di tooi mali, di pa shɛli ka di mali. Malibu kaman kala ŋɔ maa dee ti mi ma m ba puka saafe maa yom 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 yom. Alikauli n daa nya. N jee dɔɣi, n jee dɔɣi alikauli kaman mi ne sunsuni. Ti mi ma moto saafe. Lɛbigimiya. N yaba zani ti o. Ai, ni o moto saafe. Naawuni yi bi zaŋ ti ma m poni Naawuni ni bi tabi yili ŋɔ bahi yin bɔhimiya ma. Eh, machis maa beni o. Yuli loori maa ni yihi petrol na. Yuli loori maa ni yihi petrol na. Yi yili ŋɔ din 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 faai ko nyɛla Naawuni zuɣu shee n deela moto. M paɣaba, m ma bi mali. Ka pa ka pa bi tuma sambani ni ka n kana ti zaŋ suu doli o zuɣu o naan ku yɛli ma ni ka m baŋ bɔ. Chima a ban to nyɛ O yuui pam yuli zaŋ petrol maa na. Nyɛli. Eh? Tiro. Zaŋ moto maa. Zaŋ moto maa n de n chɛ ma. Ni bi paagi yiŋ na, a ni paai ma na yiŋ. Yi ti nya zaɣ yino kam zaa ha ka o gari yiŋ sambani, nyɛ n nyuri o lambara. To zaŋ chaŋ a ŋmɛ bɛ ni paagi soli. Doli dira di pa taali di gbuligimi di bi kpaai bahi tunda di din niŋ ka o tooi boli o ba maa yuli chicha puli n daa nyɛli maa yi ŋɔ zaa sokam mi mi chicha n di pa taali. Ninsal ʒim nyɛla o ʒim. Ti ni zaŋ o ti ti o. Alahichi ŋɔ ni ku ye neen ʒiɛhi shɛli ŋɔ ka dabiɛm pun gbaai maa. Dama ni shiri kana ti yili ŋɔ ka ye neen ʒiɛhi ŋ-ŋɔ. Ka o ti yɛli danje danje la a zaŋ ka a ti deei nti yiɣisi ti zali. Ni zipil ʒee. N-kpa ninkpar ʒiɛhi. Di ka yɛtɔɣ shɛli, man ŋɔ yaa, ma, tɔ, ma ninsal ʒim ku nyɛla o ʒim. Di zaŋm o chaŋ ti ti o baaba ka di dii naagi. Kaman di Wula ka ma ni ti tooi saɣisi gbubi o? ka n di maa. N ŋɔ yaa, ka wula ka a yi ni niŋ? Viri na bela tooni ka yi yɛn di, vi jihi m-bɔŋɔ, vi wɔɣila na be nyaaŋa ka yi yɛn di li. Hal ni yɛri ŋɔ, yili ŋɔ a be n-gbe yili ŋɔ. N yaba ka Naawuni yuma ka o na bi kpi zuɣu. Wula ka n di yɛn baŋ niŋ baŋ ba dɔɣim? A ba ni nyɛ so. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mun bala. Teacher, mani. Maraba. Ngoya. Gafara. Ni gɔrim. Na. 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 Ka kpɛma. Eh, zaniya nimaani. Zaniya nimaani. Ma, m-bɔŋɔ sani ka yi kanna classes maa. Ti teacher m-bala. O sani? Eh, ti yi be yiŋ maa, o sani ka yi kanna classes. Teacher, a ku chani ka ti kpɛna? A n kpɛna wula? Ku zaniya nimaani. Abjali, a niriba maa m-bala. Eh. Alaafee. Eh, alaafee. N to n wumda. Eh, alaafee ka ti kana maa. To. Eh, n ʒimi ka ti zaŋ Abjali mini o mana. To. Ka bɛ ni zaŋ o na daliri shɛli maa maa nyɛla ni n zaŋmi Abjalili n-wuhi ka o wuhi ma, o ma wuhi o ba ni nyɛ so. To dini nyɛ n vihi o ma ka ti vihi bia maa ka bia maa yɛn ni yɛlimaŋli. Abjalili ba nya. N yɛli wula ka di kana n yɛli ma ni yɛlimaŋli o daa malila puli chira ayi. Ah, bee Abdul puli chira ayi. To din kuli bala. To. Din niŋ ka ti bi mi ka niŋ amiliya maa n pa puli maa zuɣu. To ninsal ʒim ni nyɛ o ʒim maa zuŋɔ ka di gbuni ti vi. Ka bɛ zaŋ o tahi na. N ba mini li ku tooi kpe n yiŋ maa ni. Di zuɣu ka n zaŋ Abijaliil kulisi na nti ti ti a. Ka Abijaliil ko bɛ o mini o ma zaa. To. O mini o ma. To, to. Teacher. Ninsal ŋun pun ku nyɛla o bini. Lala n-nyɛ li. Oo. Daŋa din tahi na m-bala. Ee, din tahi ti na m-bala. Din n-kuli tahiya na. Ee. Anyo, maka so yɛn yɛli ni a daliri paɣa shiri bala. Ah. Eh, N bɔri ni ti yɛltɔɣa yini. So teacher. N daa bi tam ka yɛliya ni suliga o yi kpuɣi baa kɔbili o yi yurimi ka labisili na. Ayi. Suliga ŋmarila kɔbili. O ku tooi. O bi ŋmari kɔbili. Ka kɔbili maa labina bee di bi Di labina? labina. Ka yi daa mi ni yɛri binshɛɣu zuɣu ka yɛli ma. Zuŋɔ ka ti baŋ li, teacher. To ŋun bɔŋɔ zuɣu ka n daa yɛri ma. N daa mili o yɛla ka yɛliya ma. Ka nyɔ yi daa mi ni laa zuɣu ka n yɛri ma. Ti daa bi mi, teacher. Shee zuŋɔ a ni yɛli ŋɔ. To yi nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ, Abdijalilu ŋuna o mali kpɛhili shee yili ŋɔ. Amaa Jamila o ka kpɛhili shee. Teacher. Aba teacher, aba teacher pahi n suhu. Di niŋ ti lala. Ka ku chɛ ka o biŋa ku tooi kom tira. Ai! Yi mi ni pun nyu ko shɛli na ti saya maa, n toori ko tinchini maa. Ma, kara n ba m-bɔŋɔ. A ba m-bala. M ba n-nyɛ teacher? Eh. Abdjalil n mi a yɛla ka a ma na malila a puli chira ayi ka a yab doo mini a yab paɣa ka bɛ pirim buni zuɣu m-mɔŋ ma a ma. Di zuɣu ka n yɛli ba yaa, nyɛ m mali kpɛhili shee yi ŋɔ, man ʒimi nya bɛ gba ʒim bɛ ʒim kuli. Di ni nyɛ shɛm m-bala, yɛtɔɣa ŋmaaya kpɛm to luŋ noli. Ai, a gba ba! A gba ba n-yuli ŋuni? Bia ŋun ʒɛla ŋɔ ka o mali yɛn yuli o yaha? Bɔhim o, ŋun lee wuhiri a shikuru? Ŋuni n-nyɛ n ticha. N ka wula? Dinzuɣu Jamila ŋuna ŋun ka biɛhigu shee n yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Ayi, nyama, ka di zaŋ a baaji kpe. Garima, ka di zaŋ a baaji kpe. Garima, nyin mali kpɛhili shee yili ŋɔ. Zaŋ a baaji kpe a duu. Mi a yɛla. Jɛlilu, a ku boli a maa. Ka o ti kpe ya. N boli o ma ka o ti kpe ya. O ba chicha. Ei, kulimiya. M ma kpɛmina. Ba chɛ o kpɛra. A ŋmaligiri ni laba tafa ka a nya n kpe ya. Zaŋ kpɛhi. Kulimiya. Kulimiya. Ei! Kulimiya. N ŋɔya suɣulo ŋɔ pahibu yaa di naaya n man je yɛtɔɣ shɛli a m mini ya su yili ŋɔ n ʒim n bala ka n deeg o yi gba zaŋ ya ʒim n kuli nambɔɣu daa gari lala yi daa garigi ma kulimiya yimiya yili ŋɔ yimiya yili ŋɔ Chicha maa n-na nyɛ ma. Ma labina. Hai, jaɣa chana. Jaɣa chana. Garima. Garima. Ama ŋun labina. Chamiya. Kumiya. Nula. Ntuma yi to tabili pini so kan deera yiri kɔɣilam malolumli so bi deera yiri kɔɣilam. Yiri kɔɣilam malolumli so bi deera yiri kɔɣilam malolumli so bi deera ntuma yi to tabili pini. So kan deera ntuma yi to tabili pini so kan deera yiri kɔɣilam malolumli so bi deera yiri kɔɣilam malolumli so bi deera ntuma yi to tabili pini so kan deera ntuma yi to tabili pini so kan deera. Teacher pa mi sulo, teacher niŋ mi sulo. Ntuma yi zali zaligu pa shɛli n kani yiɣisili. Sokam ti shɛra wahala shɛli a niŋ Jamila zuɣu ka biɛɣu bi ne ka bi pɔti ni bin waligiya domin na ka ko na ka din ni tooi yulo ka bi footi liɣiri lana ka tam Dagbaŋ kpambi yɛligu. Sulugu yi bo ba kɔbili, o yu ka je o labisina. Dinni yuumi, dinni yuumi. Yiri kɔɣilam malolimli, so m-bi deera. Yiri kɔɣilam malolimli, so m-bi deera. N tuma yi to tabili pini, so ka n deera. N tuma yi to tabili pini, so ka n deera. Yiri kɔɣilam malolimli. Sombetera, kwalam malolumle. Sombetera, ntuma yi to tabili pini. Sokandera, ntuma yi to tabili pini. Sokandera. Teacher pa mi sulo, teacher niŋ mi sulo. Ntuma yi zalizaligu, pa shɛli n kani yiɣisili. Sokam ti shɛra wahala shɛli a niŋ Jamila zuɣu ka biɛɣu bi ne ka bi pɔti ni bin waligiya domin na ka ko na ka din ni tooi yulo. To, tiɛha din niŋya lahiʒiba ka bi niŋ Naawuni ŋun lahiʒiba. Yi ni daa piri loori ni buni zuɣu ka zaŋ Jamila ti alahichi la, to zuŋɔ dabisili ŋɔ ka m bɔri ni n zaŋ ya na yi gba kana ti nya. Yi nya loori shɛli ni di zaŋ kpuɣi ya na maa, n dahila loori m-bala. Ya ŋɔ zaa di kpeena kani. Yili shɛli din bɔŋɔ ŋɔ, n yili m-bala. Ka so me li ti ma, ka so n-da loori ŋɔ ti ma. Di zuɣu n ni ku bɔri ni n zaŋ ya na ka yi ti baŋ binshɛɣu m-bala. Di Naawuni ni sɔŋ ti ma. Wuhiya yiŋnima. Alhaji, Alhaji, ka a deei a zaŋ ti ti ni kana ka ti ka ti ka ti shɛli ka lahi loori ma di bi lahi tuna a zaŋ ti kana kpɛ ŋɔ maa Alhaji. N ti lahi kariti ti yaha. N lahi kariti ti yaha. I nyɛla bɛ o? Ya yi nyɛla bɛ o? N ŋmani alahichi bɛ o? To a nyɛla bɛ o? N na bi chaŋ haji. N na bi chaŋ haji ka yi yuuni ma ka n ŋmani alahichi maa. Teemiya, wula ka n daa yɛli ya? N daa yɛli ya, ya suligi yi kpuɣi baa kɔbili, o bi yɛn yurimi, o labisili na. To ba kɔb so ŋun daa pa kɔb wɔba la, ŋun labina zuŋɔ maa, ŋuni n-zaya ŋɔ. O yɛla ka n daa mi ka yɛli ya, yi suligi yi kpuɣi baa kɔbili, o bi yɛn yurimi, o labisili na la. Kɔbili maa labina bee di bi labina? Ticha tuma niŋ wula? Ticha tuma niŋ wula? Ticha tuma. Ticha tuma maa n kpaŋmaŋ puuni ka ticha tuma maa ti nyɛ ka n chɛ ka n nyɛ ninvuɣ so ni nyɛ zuŋɔ maa. Di zuɣu ticha tuma maa pa tuun yoli n-nyɛ li, pa tuun chɔɣiŋgu mi n-nyɛ li, di gba baŋsim n-nyɛ li ka a yɛn zaŋ di wahala ka Naawuni yu a a sambu ni nyɛ shɛm. Aa, Naawuni ku deemi a suhigu. Man ni bɔri ni yi baŋ shɛm ka n chaɣ yi kana ti baŋ ŋɔ maa, di zuɣu yiɣisima ka yi kuli. A'a, man yɛla ya di booni ma alahichi. Man na bi chaŋ Maka. Yi nya ma ka n ŋmani alahichi maa, Naawuni tuma m-bala. Yiɣisimiya, yiɣisimiya! Yi chɛ n sabili, yi yiɣisimiya! Kulimiya! Jamila! Kamna. Zani nimaani. N deem o bee n di deem o? Ai eh paɣa suɣuri a saɣi a nyɛba Son candela.